Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi nahmidahu wa naskurahu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. Summa salatu wa salamu ala asrafil mursalin Muhammad bin Abdullah salawatullahi alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanihi ila yawmiddin. Nga ala jayi ka tentu man somen atale jarta tentola ka salikila nyumama sallallahu alayhi wa sallam kila men atale fisiyata dafo mume beti kilare ya momen man satalla ya tambindi ala kila mul mume bela ka kisnen nema nyinin man satalla bulu ala wakila senula natala Muhammad bati sallallahu alayhi wa sallam Muhammad men atale fisiyata dafo mume beti ay kilare ya molu dan ay dandiro ken nabiyo mulla watambirin kola mbadi muslimolu badi lamoyr la nyimali banko alifa mume be ngal be konton dunya ton konnano mume beto mislimiya konton dirola badiya konton dirola famma jiyo kontondirola arjanna dingol la kontondirola ala wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wakola mbadingolu mbe fundi bulando kela na telemu hakili bulandoti nyen juma tambila be juma menkan na kacha bunda tatanun damen natalamu islamo kachati kanyo hakilo bulandi yamarola kanyo hakilo bulandi fatandirola kato nyen duniya men jenti teng fenta duniya kono hadamadi wa hadamadi yena manke kachati umukila ala banjawlati sallallahu alayhi wa sallam woto jowo jon isakata iskacha fen nyumatu ikoma sama sinin nita kering mool be men sayin kanna ila murwo kolala katala kira hadamadi wa hadamadin e ka fenne tuy koma imma anyimalem bang wa imma fa jawmalem bari wala be kala kacha fenti etala sataranke ya kolala ayataran tartanun fatandirola ala halo bunda dolu to melyalon ko wala be tama kan duniya kono muslime kundato muslimol damma tema bari afemba baro nyin abe muskunda karolela en juma tambela be juma men kan ntartanu wala bundato kala haramu yayi tandi anala jawya anala masibo na telemu e kamen kumandi ko taba masibo nin jawya men bala anin haramu men bala anin nyawu men bala asembo warta bakele
momo inyante fanjam fandilala ya kata bake ye boryala ya bula ye jamfala feren hanin bi atawo bunda kilin namu kakacha muslimi yala bayri kila sallallahu alayhi wa sallam ay min futandi nteluma kabo man satallala dalo kono wala mnyinti ko ntelleketa mantoli be fisiyari ngoti kabo nyin duniya banko kan dalila jon sabula na yamaro kanyo yamar ku kendola anin kanyo fatandinin ku jawola ani kalimaniya alala kuntum khayra umma ukhrudat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah anin biata wa yamar kilinglem قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من طال أموره أو من طال أموره وحسن عمله وسركم من طال أموره وساء عمله كلا نما يا بنجي صلى الله عليه وسلم akali kono hadamadingo be fisamanteo hadamadingo men fisiyata katambi hadamadingo mume bela wala mu mogoti men sima ya basoto ala duniya baluwo kono ala wo sima ya nyin kono anata bara kendo la membe siyarin maanam ala sima ya nyin kono aya beke ala batoti anin bara kendo baroti ala bato kan ala la yamaro kan ka bori ala fatandiro la ni kila nyuma sallallahu alayhi wa sallam kila la yamaro kan anin ala fatandiro kan atala siyo jam fata nyawa nyama anata tara loring wala bundatu bari alikono hadamadingo be hadamadin jawo hadamadingo men kasarata bonota animisata ala baluwo ketama siboti hadamadingo me yalon ay siyo soto ala siyo soto rin kolala anata bara jawo doronela ala sima ya kono wa sharrukum man tala umuruhu wa saa amaluhu alto be alkono la hadamadingo be hadamadin jawo hadamadingo be hadamadingo perdiringo men kasarata hadamadingo me alon ka simayata alawo simaya kono la ala bara jawo wala nata na siya aya beke bara jawo baroleti tembo men na hadamadingo alaye balundi isiyo tata sanji tan saba etambita wotun kungula inata sanji tan nani wala ma hadamadin la baluwo kono harje ba foloti ka sanji tan nano soto pour ka harje fulo nyilla nyo kan amansiya ala la jongoli kono bi wala muka nyongola kan ka sanji tan sayo kawo balu amansiya tembo menna nite tatay baluta ye sanji tan nano domo si ye fan kalkile kendeke ye fan mira bake kajube ko nsiyobe tembo mento bi asike ngamen balu ntena la wonyongo balula dunia banko kan sayitalo balundingo wuchoni men tambita ifan mira bake ye fan kontibo jela kendeke yela jawmare mira ani yela betemalu mira ning aya tara tilinte ya kan ye fan abulay fan korosila enin ala tema jon siyata betema nyinto anin jawmato kabirila fo kumolito
anin ila kebarolu to wo kammala jongo kana ñina adamadungo kana ñina wo ñama wala tinna kitabu tiyel ko ma hadhihi alqaflatu allati antum alayha aqifun mun ko mo hadamadungo la ñinoti wato mume bembe sabatirin katara ñino men kan andum be jamano le kono jamano me yalon ko luwolum ninin mogol benta ni ma foye sangole keta jana isa foye nkabona munkole to jana imma isa foye ko nkabona duwale la karla sangoto ima foye ma moyi kari sataranke luwolum mfele wala jamano kono bari sayin memu bundati jam men nyanta kala karantati ñino melibe siyari sonde mewo kono wo ñino ñimbe talala ñaadile madaman be sabatiri ñino ñin kan wala mu ñinti ko ka alabatu ka sila fandolu ta ila tagama silo yen silo men inene ma silo mutakatamala a silo la janfo anala janfa baliya abeyen kumpo leto adi silo ñin kan checkpointo siyata je bake walam lakhira siloti ni ajama satalla ya dali wa min anfusikum ayati afala tatazakkarun alfangol ya alfam mira bake ban kaba ku jamal le bay alla balwo ale halo kono alla takama nyalu na alla ale halo na alla fo kumolu na alla kay baro lito fo ayatara alibuka woli mira ban ni ajen ko takama silo nyin kan checkpoint be siarin je nyin kammala ko en si fahamuro keno kuma kangal nyin duniya balwo nyin kono ni etama silo muta kayti kende te bulu e futata dawo da ye londi ye jindi ke nyinin kayla kaytole ye kayto bondi memman beteya ela silo ka taryale fa ka tardele aka tardele l'akhira nyinin karol le beje tunkun lem e futata dawo da si nyinin ka kudola imam memira e futata dawo da isi nyinin ka bunda dola bunda men imamira ko le nyinin karo be tarandila wo bunda nyinto woto sai muna muntalla nyinoti kanyina wo alhalolu kenyalula tasma'una almawa'idha wa antum anha mu'ridun wati wo wati kawando be ke kan yamaro nin fatandiro bari dalila jon kan mbe kola diyo ke kan wo yamaro ni wo fatandiro lula nomu bundale te meyalon ko nyinin karo bundalem wato mume be yamaro nin fatandiro lekana sai bari menkata akono ani menka tombon akono aka doya bake wo kammala ko foka jele mira adamadungo itato nato sito wulito ebe alahala wa alahala to kana nyina nyinoye kutila tilo mume be ebuke mira no alala tilo mume be suto mume be eme mira no inin alala be nyoya lungola ebuka wo bula ila mira ya kono wato dolu hadamadu nyanta kawodundi ala mira ya kono baki nin wakasiya mirol kono ibaje la bala fa benala hinante ya benala ala batobe siyala ala sokobe doyala atazunnuna annakum fi dunya muqalladun
fa aya taranun mbeñin jikirine ko ka fo ko duniya jang fombe tula janne ban hani la wa kalla kila ya bange sallallahu alayhi wa sallam ako duniya la balwo misalo do munyinti aka munun mobe tama silo kan ana la duno anata fa futata yiri jubama woyiri juwo kotobe sumayarin dubega be je ayeji tamola kole ya kammala pour ka fonyon ni ngoke jannim bata belo kulala ayo fonyon ni wucho menke dorong ayne nyung ala dunola e tambi dunya la balwo betenne am tatawahamuna annakum la tamutun fa ayatara nyine katarante la hamol ninna mirol to bang kafa saya itata faala betula baluren kata kake jakaloti bake wato do beje hadama dingo do si bara nya dola e nyong hadama dingo lu kaja photo e ñong hadama di ngolu tiñato kuto iman kumen sedeya iman fenfen lo ngakono ila ala batola sahabal yala anila limani yala lam fola anila dunya la kano waro sonde me kono fo ayata la nit ñi ne jiko be kambanka foyta murun naka ala tara fondi yamira ko ala taala man sote kunina bang abe kunina hankay am waswasa lakum ash-shaytanu annakum ala a'malikum la tu'azzabuna fa ya tara shaytanu la kany mire ya dundi al sondeme kono bang pour ale sabati bara jawo kan ikana boje fo aya tara dum fo ita adama dingre ko mire ya soto bang ko itala baluwo kolala ala tete yakan katala inte yankan kato sotla hani ning alama yan feye masibo ibole jela alamu alaye mbekisindi wala in kana hadha amalikum faqad qada ni aga tara mogome yalo itala dunia baluwo kono itala baluwo keta nyin damalati itamare nak ifelenti ikasarata akete bulu bonoti men sembo warata alinga dunia la ala halol kenya jube dunia beta kan nyaadi adama dungul beta kan nyaadi le dunia kono bi mogol be taka kan nyaadi le bi dunia kono mo fula sabanani ni sita ebe dola ma sibo da male kachala mo fula sabanani ni sita ka jamfa jawo siti do kamba mo fula sabanani ni sita ka do ngaybe doron ka kasara Allahu akbar bar mo fula sabanani e si katara man satalla fin konne ba jayila ba tentula eba ku kendo dun na nyo sonde me okono ka nyo hakilo sabatindi ala damma kamma ka nyogo ma koy ala la dino kan kuma kan kendo to bara kendo to ala hala kendo to daji ka kendo to ali nga jube wala ka siya bang fodun ka nyo nambara ka nyo kajafi ka nyo tinya ka nyo neng ka nyo dabari ka nyo kasara wala ka siya bang fodu ka nyo dada fola ka siya sanyi mire ya momo ya taba ya mira bang ya akonti ban jombe siyarin bi ya mira ning hada madunguna ta taranyin balunya alhaloto fasaya na ta ite marigi tarandi wanyama ifanga folo janni be konti bola ela nemo sotobe kele ye terennalati
nyen kamma man sole siyan fanayma men ngalon ko atamu yan fa man solati asiyan fema ma tora fenna asiyan fema aman fenna gasi ala man sayato fenna bara sinyin fanan nole de are yaran kata aya tara man fen talala man sayala nak ama tora fenna de aswa kenole duniya bi ngamira ya siyandi bake bang namarali nyali to ngamira ya siyandi je bake bang keni musolu tema ngamira ya siyandi je bake bang na sinyo ya kono ngamira ya siyandi je bake bang na tanyo ya li kono ngamira ya siyandi je bake na babi ya li kono abe tagama kan nyadi ayatara ala wanyala man saryanga toban imma fonni saryanga la kitiyo be fori nyolale nyemo wala da balate de e karante man karan ala hakilo dila mesi nyi pesano eteme ngalo etelebe maralola ela marale fengo ba maraka nyaadi ani kamun daji ka sifala dungato ani ka ngai be nyamen foi ka tora fonnu ikana fale bang ifanga ye famira wala ini la marale fengo tema hadama de nyim bunda mira ini si nyogolu tema ibe na fa kanne foi be tora kanne ike ngai bele bang foi ke da handile hadamadi ye mira bang ini badingulu tema ibe nafa kanne fo ibe tora kanne ike hasidiyale ke jaw ya bang fo ka khayro la nganne ya iyen momo yin subjecto yin bunda ta ale ay ke yin wala dati bang sai bela ale halo kenya lonna etabe tembe jumale to bunda jong ala ma fangala ebe sutero kala jela say janni l'akhirah be kumpala say nyim bunda ta baye karanjela nyelmu wala da ballati de mengala sembo warata muslimolu l'akhirah la lola me mo fulabe keri walta me walta lo mendi la lakira de mo fulabe keri walta lo mendi la lakira de mu'mina kendo walta lo mendi la lakira kafiri jawo walta lo mendi la lakira ngoni mbete mamanna e ka fengale pesa mengalo dobe janna ela fta jaga sile bulu yebondi nyoto ke pesa so sorodo ni yetaraje bari beta madam mala beta bulu jawma dam ma be nyimbulu atante silo tarde ndila ko bari meye ke jawma subola a jaga sita lo wuccobe mela walla la karola nga duniya mira bake duniya man jawmola fobe ya kanu duniya jaw ya ta kanu la baki ni leftalo nako duniya jaw ya ta kanu la duniya kanu ya le kunguto ye fa sai ya jube bam duniya sa hawja man sule tala ye funti ya kono aman sule la feranga ba hawjarin pour ye funti ya kono fereng meli ya kanu anu wole continue ko take eta yo kanu ba men ke duniya la duniya ye boyto ila last minute ay fay kole ya ba ibe nyatlin kambe na wotumo duniya koy ko bon kono malla fila dimba be dimba jawo wala mu duniya te ni keta duniya dingoti
dimba men sa dingo wara fatiya bala ya fay duniya lay kaw ka dingo da taade ma ta jang hakkile tula bang wala sabu kam makila nyuma ya bange sallallahu alayhi wa sallam kila ko wati benala duniya la koleya anin duniya la masibo hadama dingol la ñoo jamfa hadama dingol la ñoo tiña hadama dingol la ñoo kajafo adama dingol la ñoo neno muslimol lam de afemba be hadama dingol la ñoo jamfa kamma duniya la jagaso hadama dingol damma tema kama sibo kanu ñoyen ka khayro ko ñoyen wo jaakalo la waro sabu kamma akoy se hadama dingo je alkiyama sangante lola wo mancanak akoy bajela hadama dingo keo asetambi anyon hadama dingo la kaburu kola bade kola maana la kaburu la asinata aya hamme nato nun kari sa men be larin jam fana ngatara larin din ko kono ko kari be larin nyamin haka ka kija faro nin ni kuya nin jakalo nin dewu nin deto men soto ala duniya balwo kono kala alayhim salatu wassalam la taqumu as-sa'atu hatta yamurra rajulu bi qabri rajulin fayaqulu ya laytani kuntu makanahu wota bayla mok lakira saganga lola o manke de alinga korosiro ke bake bang abara tolu membe kerim bi e sita dula jamato bi wulula de katarje bari wulu dingal lebe marakan etadi way be sonna wala e wulula me ye wulu yena muru yo wulula ni yamara sa wuludin ka wulula mara nyaadi le wulula tata silanga korta sototala fankatala a sembo kotota sembo banta ami fembayno kamuta eta wuludin men ibatu moto ayeta kurukuru aye balundi foka futa wa temboto eta wuludin yena na murun ala yete firing aye sotondi fenna wa wulula albuka hanyi ku kela ni man saretela ni man men fa wulula nyini mi hanyi kawoke nyin kamma ni e soso nyoya doron ebe la na fala kuntulela eta dingo ebe sonna wala imaja bunda do felenti kerim bi malam fonka je mira baki wala ya sabum be kacha kan ale halolu la melbe kerin jamano kan adin kila nyumay men bange wa ale halo jamano watolu la melbe kela anin bin talibe ale halo men kono mbe kachaka wala la kanyo hakilo bulandi wolula momo be wala data je be bunda tay faye je be karanna damenna ebe men mutala je anibe men jolonna je momo be se taro ke wala ebe jawma men fayla ani be betama men tala imaje bi ni ta dimo akata di wodi neti isonta wala ye famara ye bamara ko domande mo men be bulu wo marale kilini ka sabu fata hanyele ka kuma isi wodingi je aya wulu bata a wulu fa koto ayta korda sang wallahi dula nyini ngayen ayta sindi je aya wulu fatu laring kirintin bento kan imma kirintin larawo kan ilaha illallah bi ko te ka kaba kuoti jamano nyin kono nga fo komandinto audio doto
na forumo kono nga audio nyimbala je nka keta kaba kote bi bake nga mira yal murundi kende ke bang kadun no kacha bunda nata min tole nabila ibrahim alayhi salatu wassalam ala be dingo dila nabila ibrahim la dinkew mei ka fay ko ishaqa wawato nabila ibrahim siyobe sanji keme sanji muwan nabila ishaqa awuluba nasarata wawato nasarata be sanji tankononto anin say nasarata bala kononya folo sotola natalam nabila ismaila anasiyobe sanji tankononto sanji say nabila zakariya alabe annabila yahya dila la wato men nabila zakariya fanambe sanji keme sanji muwan ala nomo nyogo nabila yahya wulu babe sanji tankononto nin kononto bembe walada jamal la di kande pour ka walada nyilu nga kacha jela banga mira yake jela ba ngon karanta man karam wote de ka foy karante man karan hani de ebe mira ya sotono la nyim bunda o bunda na aya tare tebe lorin damen kan ete yo buko ta ete yo kitabo ta ete yo bunda ta bang nyin kacha kono ete i fan konti bo wotola ya jube febe taku kan ne je bang imma foy man tar taku kan je imaje biya keta jakaloti bake anin kaba kuwo ni nata muskundala fannala sanji tan saba sanji tan nani sanji tan nani ni domandin dorong amuso tala mume beye boy kewluto yaje dingo fututa ay dingo soto e ko ye mamari ngole je ye boy futu kewto ye la futu o sa ye la arjanna bunda sorong ye chabo bula jela ye je sorong e ko say nga baro menke wo baro kanyanta ye ketuje ye singo kuntu ikela bungola awarama moya fanye komanto kanyinin ka jela dole be je fanam bi ni e jaman salo commencé madama kata jaman oto kana wol bu kadun ikela bungo kono ke kella bungo kuntule feyta manyillon ikata wo bato men na wo jaman oto ikata ala men batu wa alale ye yamar ko ya batu ye futu kewnyim batu say tebe ala soso kanne fe babatu kanne adi yomal qiyama ila kitaboli kono ila konti boroli kono muso ni e nyinin ka ila salo tun kungula ni bota wo bunda kono e kane nyinin ka ila ke batu nyalela nde kabiri nga jaman salo damuta mbotan kela bun kono mbukata je bayrin kata sali jama wala to aw malaikol ko e kolon na jonga o foete yen ya karan kitabu jonto fo ya jela nabi mo la hadiso le to ban fo ya faye qur'ano le kono ban hani kila la hadiso le ya faye wanyama ban hani lonna le ya faye ban hawa imma hani ebe jabiro kala wodin kirala wodulala jebe saniyala lew sila sina nimi saba soto ayatara wo baro tambita jonga wo foye e keba ayata nyawo nyama sanji tankononto nin kononto ani sanji tankononto nin say ajube bang foye siyo futata wole male fabo temboto le famantara o temboto dino malo mantara dino kono de pour ka dino nyalong anika kacha dino alhalola nyeli be mu bundal leti me alon ko momo ni ayatara wala be mutari ngete bulu ko etala jaman salitani sawole ya sabu yey kuntu e futu kela wallahi l'akhira ebe nimi sasotola nimi so men ita dandula jelala
ni wono to ni ala ye murni nan duniya kono nun abe jarle be ke bampule na bita sujudo kala jamato ali ngan hakkilo lutu baki nga duniya taganya jube ban duniya be ta kan nyamin ndala hadama dungul be tagama kan duniya kono nyamin na ina ta fanna o fanna la nga jube ro ke jela ban wala sabu kila nyumma sallallahu alaihi wasallam kila yin bange ako yawmal qiyamah hadama din kiliwo kilinte sinfa kilintala kata yadun arjanna imma yebolorin ila lodula foloto fo malaikol ye bantambili nyoya ke nyinin ka kunani malaikolu l'akhira momo hadamadi wa hadamadin ete singo wutundile me nyinin ka kunani o kunano dum be kada da duniya janne ni ma da jangi tarin kola l'akhira fo nyinin karo wato sita eta da nola je ita murun nola jang kana ka da jang ma ben me na faje ntanyo fulanjanna me na faje ma ke kum me na faje kuna ni be nyinin kala wala itala baluwo kono wa kuna no nyinin karo folo ese nyinin ka ila baluwo kono e baluta nyaadile etamu mo kendole te fo mo kurum imi dajano imi tapale yake no imi nukunno adata kela nyinti kafo ke nyinin ka kango menna man kanga nyimoy adata kela nyinti ko problemo le bela kurango ite diamo kenola ata kela nyinti ko koydala kamutema ite jabiro kenola hani wo bebe bole balale fereng yediyamu digamu kangala membe seneyaring kala alayhim salatu wassalam la tazalu qadama abdi yawm alqiyamati hatta yus'ala an arba'i an umurihi fima afnahu wa an jasadihi fima ablahu wa an amalihi فيما عمل فيه وعن ماله من أين اقتصبه وفيما أنفقه نكوبانا نولم إبين نكاليتا هذا مدمو إلا بالو كونو يسيو بان منفنكان إتي إلا بالو بيك منتي نتدين تلا بالو ngabe ke dabari keleti de away kunno kuyata ndeden tala balwo ngabe ke nafiki yareti de e kunno kuyata ndala balwo ngabe ke namima yareti de kumala siyo dorong e kunno kuyata ndala balwo hasdi yara katara farin sonde me okono e kunno kuyata e tala balwo mun katare sonde me okono waro baluta warole kan etana na buka nyon hadamadin kilin selendi ye santo eta fetele be mogobe ye santo la eta fetele fisiyata mogobe ti eta fetele galondo soto mogobe ti eta fetele firinta hadamadin umume beti eta fetele hakilo kende ya takatambi hadamadin ulubela egamira waskeno le bang ifangata jemira la bang saite la baluwo kenyamen na aledu wakata kodo salbena la wa an jasadihi fima ablahu etala nyimbala subo ela nyimbala jato nyi ya balunde mum fennela ye bala subo ye balo kotonde munela eta baluta mum fenna fo etata fay kotota kono
nta den ka riba le domo riba a riba na fulo te ka balu wala la ye dante ma sibolat a nta den tamu sungulati a sungula muitati ye dante ma sibolat nta ka haramo le domo ay ka haramo le domo ke ñong hadama dingulu tapale ya eta ka balu wala la ke ñong hadama dingulu triyang ke jamfa eta ka balu wala la imma ka faniya fo esi balu eta ba balu ka wala la ye bala jato balundi wala la imma ifanga balu te fan jato la ke fawafu ni diya kan ka kodo men soto je ka men dindila ka wala domo konte balu ta wala la ngambala jato balundi wala la nka dolol le min nka haramolu domo ibala subo balu ta wala la fa kotota sai momen ye dante nyin na malaikol yen alala ya maro kan eta bala subo nyin kotota nyine la abaluta nyine la fa kotota fanga ye je mira bang sai eta mo hadama din sifa jumalati ela kano to be kala alala nemo dornet alala yam fa dorong barjenak ki jafaro be je ani jigilate go jilate be je ka jilante ani ki jafaro me alon asembo warata barete siyo ba muna kante ya markendo kanyo fatandi badi ya choko ani mbalafa ani ngane sania ani kanyo makoi ani kasung ani salo nka jako bondi hijo fananga kele natara sembo beyen adun ka balafa nyong hadama dinguli yen ninga khairo menje nka men kanu mjato yen nka wala kanu ntano yen ntala baluwo nak ngalo nyine kamade wa afu amman zalamaka hani meyen tonyen nka yam fayen ngayam fay fereng wotonyen ndiro kola ayataran sukuno je baren ka sabariya kan ngabula alabulu ngayam fayen fereng ya mira mo me yedante nyinna an me yedante nyinna nten siyo mume be mbuka sali mbuka sung mbuka sali wato dia wato la andun ka kortele ke nka dabarole ba nka dabarole ke nka tara mo le do kula mbe dolu fala dolu be kuranna wana fulolun ka walla ka fnyoma nte na baluwo be ke walati ya mira nyindula fulo kiti ba ya jube ba nyin dan teger la fulo nyi mo fulo la kuma kango jonna kuma kango nyi nyata jonti wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila saliha wa qala innani minal muslimin fo jonna kiliri kango jonna kuma kango nyi nyata katambi hadama dingila men ka mo goli kili alnangana alabatu alke mo kendoti alku jawlu tuje albadi ya choki albor sinyo ya torola alngane saniya soto alwaro fay ale famayito fay alkana nyo kajafi alkana nyo tinya alkana nyo dabari alkana nyo saykoma ali nyo kanu jonna kuma kan nyinyata menga nyinsi wakola amari fang barata barakendo la anata nake muslimoti sa mengi dan tege nyara ani mengi dan tege nyi masiba dola nyele moko fulo kunna diabe joy yen ni nata hadama dingala miri oto je menga ko kendo dan tege de alquran ayo be tonya yandi la jele de ni talo taw kande masatalla ya dalle de yawma la tanfa'u malu wala banuna illa man atallaha biqalbin salimi l'akhira naful jama me ya jurma nyokan eta jakobola eta bala fasot laje eta badi ulama koila ebe kutun kanna yari nga kan eta muslimol ma koila eta demaro kala badingilla eta demaro kala miskinin fuarni ale timolula eta dino solo sembola je wona fulo tena fala yedingo soto ima tarabiya ima ndajika kendo dundiyato ima ala yitala ima karandi ima ala silo yitala wodingo tena fala je faada madungo menni ngande saniya nata imaje ayo ye to nyaayandi sai te bala jato kotondi
haramo kan nyindo ya bala jato kotondi halalo kan atalbe kanyana ba alte kanyana wa an amalihi fima amila fihi ela balu ko ne kamun do kuleki eta kamun bara sifaleki lakira يوم القيامة المواليا صونيا هتلا بالو كون إلى بارو ممنتي إتي نغنولا وملايكولو لا قراما قاطبين سفير لا بالم ولتي يسفيرو نو تنكلا بالم يتفنن إني كولي إني كبوي يا بي سفيلا كايتو بي بلو أبي لارنجي بلو لا ni mistakta dawo dale be londi la je ye murundi je kan foye tonya fodoro ni man son ka tonya foje e be je funtindi la yayi tandila ka fa ko nyindula kari yemen fota man sabati eta kamun do ku si fale ke la balu kono eta la do ku mo hadamadin tinyale ti bang fela do ku mo hadamadin dadale ti eta la do ku mo alabatole ti bang foela do ku mo ala sosole ti etala do kuo mu kila kanole ti bang sallallahu alaihi wasallam fo etala do kuo mu kila konlet ana bala no mala be e kabaro men ke selan kacha sina ke jela e bo be fala la senya lew fente nyamila la ilaha illallah selan albina taala mintu وعن ماله من أين اغتصبه وفيما أنفقه ete ko dinding men sote la balu kon yena fulunding men kaf nyoma e ka soto nyaadi wala ya sabu maralla men kanyinke etele marali fengalu alaye marandi melula e ka woli bulay ke da nyini fayyen problème o be bulula kira la ilaha illallah etala dimbayal ela muso etete pansidile la musola etela muso na fala etela muso dankula eta balu kende kelayen niye malike sajari ndinga bondi kaya fele ata hanyi la fanke kanim ma fen songola ami hanyi ete kebe jikiri munala la kira ya muso bula wanya afanga etala maki nyinin kala chalo nyinin kala subo nyinin kala tabiri keto fengoli nyinin nana ta yo tabi wanyama aya londi kadi te kela eta wo muso nyinin kala yanyi ma fen songo soto nyaadi ile bayra se funti kun wato dolu korda kono aya fo kon beta ma fen son nyinin wala andum bankita lara bulu ata business la ata wafir la ata nyini munto anaya soto nyaadi dalila joyite keta nyinin kala wala ela fuo kamma wala nemi hani ka nyinin ka bayri tabo ko taranso diala aya soto halala la bang wato do fane kay bari la nyin tabir kino mandiya a soto haramo la bang wato do fane kay bar kana jela bi konton diata mon fe ya diandi andu itele nyanta wo diandiri fenga bondila eta dum ma bondi musoya soto nyaadi arzalu qawwamuna ala nisa fete ma wolon ko itele nyanta lola ela musola ala halol bela yera futu musoya nafa kana fa e ka depanso kaen i balanta woli bela fe mala wa hakol yawmal qiyama ala be nyinin kala nyidi bela le kilin for muso fanga yede ma mento de muso fanga ye ma ko ya bula je fanga be nyin keno lale fo woli de yawmal qiyama sayite ona fulutiyo mogol be nyabori nge fe wona fulo menna ebe titar la kan ebe tala ebe nala say na fulo nyin ya soto nyaadi ya mundo ku si faleke foyo na fulo soto wokola itala kodo ila soto fengo e ka dundi minto
ani ka dunde mum fen kunna etala soto fen o ka soto nyaadi ani ka dunde mum fen kunna nyini karo benaji wa an malihi ila nafulola min ayna aktasabahu ya barandi nyaadi ya bara nyaadi e kamum bara sifake e kamum wafuru sifake e la business o kono mum business sifalem adatale famanda riba kadunje fabu kadunje e ka adama dingulu kumbondi febu ke kumbondi e tala wafuru fenganyin kono e kela ni di yala dundi je febu kela ni di ya dundi je e tala do kuo e la do kuo mundo ku sifaleti e ka adama dingol le nafa febu ke nafa yamar soko do kuo lembang fa manke yamar soko do kuoti etala o do kuo men iba kono ebe ma sibole do ku kam bam fo khayro mundo ku nya sifa ela kodo e soto fengo e ka dundi minto yela dimbali bali dala stangoti yeta tulun dala skemo la banta ini ola dia kan ibabe satala dimbali be lori tulo bela lo wolu nim funtita ne wole kilin ka funti way ma wuli tang e ko wuli tang ke nyaadi nkata do ma sate wole kono e ka do ma sate e ka do ma nyaadi nka mo golle swala nkata dunde nani di alla kunto sai ka wole me swala wala muy munti ni keta ala la soki nka ala la soso nkata wolle la ni di ya fengol sika ngadi la sai wolunti lo kono itala muso ala hammo nala natobe dala sitangama dala skemo mo wo sangala wo watola etala dum maratala yo kemo di ala leba hanin kayle fentembulu ntake ala fentembulu wala kana ko kuma fonye la ke ela muso be lore ngabe jube le ba jube alaji kari barkari ta dunganta tora nun duniya kono janninta benna da go jongila barinta sime yaila nsi don toro ke fon kenya e bon kono wo mo gol la juloli mel fongal dentanna o doli en tora jawu na saya kola andi tele martanna de ntele ke la bungo fitan sila kuro ke mbela tabiro ke kambe yetilola mbe sisiola e kakkaja firo lankan la piroli be larin kan kuma kan be larin kan ko be larin kan mbedu nyari wo bele man na hajo jara nonye nta ka mutela soto bali yalem yare kata di mo wolu la mel yalon ko hanoli ye nengi ka suse tokola nta da hanyira fole ang bis allah hakomalu hakomalu inani baba belori kotoli belori dingili belori barili belori barimbal belori binkili belori inan dingili belori isinyogol belori itanyol belori ilomol fana bebe jubela yara yo karla nyi soto mumebe yara la dimbari wol yara wol be ngay berin tenne isi tongo nganya ye tongo mo si fe kuntinyo e senia katambila seto la liro la hake malokun yo nin seytano wulita ete ka kodi ba ka funyome ka dundi woletu sayin alala kuwoto dum wa fima anfaqahu mbejele sayin alala kuwoto dum taran sutala dala sin kawle ke woto ibadi mo ka kurang febu ka kala muta fendim be bulu ibadin karlo kurang ta fema ba kalama kay mbota kalama le faela leptano te mamoy ngamoy le la ilaha illallah alawo sasa kamma amam fen soto dunna wulu tale na den tale signolum iju soja tawo kamma jawya kan kutun kan ya kan isinyo kari wonya mai mama koy ya tuja ngai beta fafata
itate ñun jaba boto kiling mali boto kiling tulubi don kiling ajaji fa ajaji mbolom fa fatimata jimbolom fa ami jimbolom malon ita jimbo paketi kiling fananta yena yo fanan la kan ye keme lulu kilin la kan walla wuli kiling bari kari ya kata ay badin si bari nga badi ya choki ay badi ya kanu bi ajube atale lota ko be la bi elo mali boto kilin tulu boto kili wo magilu ikafunyo mabani yemel la kan ning aya tara wo tembo yawolu la nyokan yawodi jangar to la sasa to nyinna ibadi sasa to nyinna yedol sanga e borola yedol sanga e jusla yedol sanga e fenna kuranto dabu kadiyama ala la finna fendingo dolula yelaranga jo bondi je ya ordnaso bondi je ye boru songo bondi je wala barajo ma wara bang yayindo men nata ya tabita mota mfangolu nata na muruwala nga be domo nata men na kuo kan wobe sitiri nga be jarin kono toto ko yake men na kuo kan yena muru yeta koteke ya muta ya siti fay bambam kuti ya moro fanoli kono wonyama ye nyungala yeta bula din ko kono ye dokolu laje ye balo fitolu lakan ye nyamolu laka ye poto sinandi ya be sappi o me wasa yena banku jarota ya juruma kan o me wasa yete nyu yiribal nin dokolu la kana ka lakan e beta kan silo ka feka girin ake ye konton me ma janni beta lande dula la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam alinga mirolu tambindi bake bang mbeta kan nyaadile nkabo minto anin kata minto animbe minto ni ale niyosi juma koten ma insha Allah naka chabe lola wo fankam bake mbebo kanam mintole animbe minto anin kata minto dula saba nkabo min animbe minto mbena kan mbeta kan mintole nkabo damin animbe damin anin kataka damin mbodula ntaradula ntadula mbena yin kataka insha al maulani alayhim balu kan so asiyoni ajata kende ala joma kotengala mbenyin bunda sabo nyin tala ete la nafulo wolum pour que jayi ke chocho andu ya kala mutale wato dolu e setambi badi ngola isi nyola e kuke nyola abelare ka korafisi ata fango do be jowta dunnalu tema wala wasaya ko la le tebe na wona fulo be dunna woto almala ya sonaya almala ya sonaya yawmal qiyamah lolungo ku bale be jede andung problème soto taje abe duniya jande alinga hakilo tu nyoku nga alabatu mo kana alabatu mo la ku kan nebe alabatu la abatu ila samo kayla sinin kamma yawmal qiyamah alamu ala ya sonaya wa kamala mbadi ngolu wato fela banta fereng mbadi manku kenyo ndo kunyo natalemu abdou kamara aya itandina ko wato banta fereng kamara kundan ko bay konto wato kanabe hawjari kali be konton almu alem be so manta be ngoni junubi kafarola ka fali be assalamu alaikum al badima yaqub sise ka fali assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu